Hola chicos, ¿cómo están? Soy tu profesora María del Pilar y hoy día vamos a trabajar el sonido de la L parte 1. Bien, vamos a iniciar. La L la podemos encontrar en letras mayúsculas como la que vemos aquí con rojo o letras minúsculas como la que vemos aquí con negro. El sonido de la L. Colocamos nuestra lengüita detrás de los dientes y decimos L. Otra vez. L. Muy bien, así es el sonido de la L. Ahora vamos a ver cómo trabajar la letra L en mayúscula. Vamos a coger nuestro color rojo. Subimos, damos la vuelta, bajamos, otra vueltecita y jalamos su rabito. Otra vez, subimos, damos la vuelta, bajamos, otra vueltecita y jalamos su rabito. Es la manera correcta de hacer la L, mira. Estamos realizando otra vez el trazo. ¿Ves? Ahora vamos a trabajar con la letra L minúscula. Coge tu lápiz. Empezamos. Sube, das la vuelta y bajas. Es más sencillo. Otra vez. Subimos, damos la vuelta y bajamos. Subimos, damos la vuelta y bajamos. Estamos ocupando dos renglones, ¿verdad? Ahora vamos a pasar a ver el sonido L con las vocales. L más A, la, de lagarto. L más E, le, de león. L más I, li, de liebre. L más O, lo, de loro. L más U, lu, de luciérnaga. Hacemos un repasito, chicos. La, le, li, lo, lu. Muy bien. Ahora seguimos. Acá dice lagarto. Empieza con el sonido la. León con el sonido le. Liebre. Lie. Liebre. Li. Loro, lo. Ahí está, su sonido lo. Luciérnaga. Empieza con lu. Ahora vamos a usar letras móviles para trabajar el nombre de los animales. Lagarto. Lagarto. Inicia con la. Y así es como se escribe correctamente lagarto, como vamos a escribir en nuestro cuaderno. Seguimos. Lagartija. Lagartija. Empieza con la. Y así es el modo correcto con la letra cursiva. Lagartija. Seguimos. León. León. Empieza con el sonido le. Y lo escribimos así en letra cursiva. León. Leopardo. Leopardo. Inicia con le. Y lo escribimos de esta manera. Leopardo. Con nuestra letra cursiva. Liebre. Liebre inicia con li, liebre. Y aquí vemos liebre, como vamos a escribir en nuestro cuaderno. Seguimos. Lirón. Lirón inicia con li. Acá está, lirón, con letra cursiva obligada. Seguimos. Loro. Loro. Inicia con el sonido lo. Loro. Lobo. Lobo. También inicia con lo. Lobo. Aquí vemos la escritura corrida. Lobo. Luciérnaga.
Luciérnaga. Inicia con lu y así es como se escribe. Lubina. Lubina es un pez y inicia con el sonido lu. Y así se escribe en letra cursiva, lubina. Ahora vamos a leer unos carteles. Tú los vas a hacer con tus letras móviles en casita. Polo, polo. Lupa, lupa. Muela, muela. Lupe. Estamos escribiendo con letra mayúscula porque es el nombre de una persona. Lima, lima. Sala, sala. Malo, malo. Salomé, Salomé. También está con letra mayúscula porque es el nombre de una persona. Paloma, paloma. Excelente. Has realizado muy bien tu trabajo. En casita acuérdate de seguir practicando. Hoy lo hiciste estupendo. Trabajaste muy bien. Me da mucho gusto haberte escuchado y verte trabajar. Nos vemos, niños, en la próxima clase. Cuídense mucho. Un besito. Adiós.